acara malam nyoe dudoe timoh keuinsafan, keusadaran. Lôn ke depan harus lebih baik. Lôn ke depan apapun akan lôn lakukan supaya udeb lôn bermanfaat. Apapun akan lôn lakukan, lôn perjuangkan droe untuk selamat dari neraka. Lôn lakée bantu bak Allah. Uroe malam lakée bantu bak Allah, lôn beujeuet keu asoe syeuruga. Allah Maha Kasih Sayang. Nyan meunyoe timoh seumangat nyan, nyan ka bérée, karena nyang neuperjuangkan lé Rasulullah nyang keu nyan. Maka syarat jih butuh perjuangan untuk pribadi masing-masing. Hai juga meunyoe taperjuang keu ureuëng laén, harus butuh perjuangan. Manusia yang lebih baik masa depan adalah manusia yang selalu berjuang. Manusia yang berjuang adalah manusia yang siap melawan kenyataan-kenyataan yang salah, fakta-fakta yang salah. Hebat Nabi phon, neuberjuang, neurobah fakta ureuëng Arab. Seumah patong, brok akhlak, hana iéleumé, jahil, neulawan ata nyan lé Rasul. Walaupun diserang, ditantang, tetapi tetap Nabi neuberjuang, sehingga berubah menjadi ureuëng nyang beriman. Dari ureuëng seumah patong, berubah jeuet keu seumah Allah. Dari ureuëng kok brok-brok akai, hanco moral, hanco akhlak, berubah menjadi manusia nyang gét akhlak. Jeuet keu generasi emas semenjak generasi lahé dari Nabi Adam sampai akhé donya, hana generasi nyang leubeh gét daripada generasi sahabat. Ureuëng Aceh jameun lagée nyan cit. Hebat ureuëng Aceh. Jeuet keu salah saboh daripada limong boh nanggroe superpower dunia. Di saat seumangat ureuëng Aceh geuberjuang, geuperjuangkan Islam. Maka hebat ureuëng Aceh. Trok Belanda, ureuëng Aceh hana tundok keu Belanda. Karena nyan penjajahan. Teutap geulawan sabe. Alah hana meunang, nyang lawan, lawan sabe. Nyan makhluk perjuangan. Meunan cit tanyoe untuk pribadi. Hana pernah menyerah. Selama gohlom berhasil, apapun talakukan, taberjuang untuk merubah lebih baik. Tapi manusia nyang biasa preh-preh maté, oh, lagée gapeuh lam angén hôi bapot, itu kon manusia perjuangan. Keu gob hana geuberjuang, keu droe geupita. Nyan lahir hanya untuk penderitaan. Lahir hanya untuk malapetaka u akhirat. Karena udeb lam donya nyoe butuh perjuangan. Perjuangan pertama, sukseskan ilmu pengetahuan. Nyan iéleumé nyang wajéb-wajéb nyan beugla. Payah tatanyong bak gurée-gurée, nyoe deb noe iéleumé lôn ka glah wajéb. Meunyoe gohlom glah, apapun talakukan sampai beuglah iéleumé wajéb. Tauhid beuglah kadar peureulée, tasawuf beuglah kadar peureulée, fikah beuglah kadar peureulée. Bék glah tapike keudroe, nyoe droe ka béreh, ka glah. Ka glah nyan. Nyoe kon sekedar beuglah keudroe teuh na. Nyan pasti lé. Meunyoe gohlom peuglah. Meunan cit tamai. Tameudoa bak Allah, bék maté lôn, bék neupeumaté lôn ilée, ya Allah. Meunyoe gohlom lôn peuglah peue nyang neupeuwajéb di droe, ya Allah. Nyan menjadi yang terpenting. Karena perjuangan Rasulullah jeuet keu ureuëng Islam, soe mantong nyang jeuet keu ureuëng Islam, barô beutôi Islam di saat jeuet keu manusia perjuangan. Berjuang melawan fakta dan kenyataan yang salah. Berani berkorban apapun tenaga, pikiran dan perasaan, derita geutheun hanya untuk merubah diri yang lebih baik.